Hvernig ferðir hún að leik svona núna? Hvernig, hvað segir mér? Mér fannst bara vanta meira framlega frá fleiri leikmönnum. Mér fannst allt og margi vera bara nánast að hlaupa sóknuna hjá okkur. Bara grípa boltan til að senda, aldrei að pæli að reyna losna þegar voru að koma skrínum og þetta var allt og styrkt og hérna og svo voru bara að gera ómörg mistök seint í leiknum, hérna í varnarleiknum. Bara, veist, hérna já, bara svona hluti sem að eiga að vera skynsamari. Það voru sumar inn á sem hefði mátt vera að fá boltan, skilur og mátt slúta sóknunum, en við vorum að missa sterkustu mennina í að galopi skot og hérna, það vantaði bara upp á. Það er bara þannig. Hvað byggar eða í liðinu? Nei, ég veit ekki, það held ég ekki. Þetta sé engin afsökun. Við erum alltaf að spila í lið sem við erum mikil búin að vinna í vetur, búin að vera í hörkuleikjum við og hérna, þær þurfa að vera ákveðnari og hafa meiri trú á þessu. Við eigum að gera miklu betur hérna og leikmenn og mér sem geta labbað fram með sömum aðeins skilur, en þær eru að fá boltan að standa með hann bara til að gefa næst og aldrei að pæli hvort þið geti sótt á körfuna og þetta er bara, við þurfum að laga þetta. Hvernig verður það hann við stelpunum núna inn í klá? Það verður bara, ég fer bara náttúrulega yfir hluti sem að ég veit og getum gert betur og vil að þær taki með sér heim og hugsa og verði með á hreinu bara að koma næsta æfingu. Takk fyrir þessu.